Tervist, kallid vaatajad! Täna me oleme Keert Trepiga Kristiines. Miks? Sellepärast, et siin toimub õpilasfirmade laat ja meie Keert Trepiga tahame välja selgitada oma lemmiku, nii et me kutsume teid endaga kaasa. Kulge! Niimoodi! Tervist, ma olen Paul õpilasfirmas Towel ja meie teeme siis magnetitega saunalinasid, mis käivad väga kergelt kinni ja suurust saab reguleerida siin kõrval olevast magnetist, mis liigub siin äärekildes. Me oleme Pärnu Ühisgümnaasiumi õpilasfirma WoodSup. Meie valistame Eesti puidust tehtud käsid akupankasid, mis lubavad teil siia peale graveerida, mis iganes teil soovi on. Nii et parim võimalus rahvamassist erineda. Tere, mina olen Kiirsaamal Voolaid ja mina olen siis õpilasfirmast Eat & Train. Need on siis Eat & Train treeningi toitumispäevikud, mis annavad inimestele hea ülevaate sellest, kas inimene elab tervislikult või mitte. On mõeldud nii lastele kui vanuritele, ühesõnaga kõigile. Tervist! Ei ole häid, ei halvemaid aegu. Meie oleme õpilasfirma Vimek ja meie toodame kadakapuidust seina kelli. No tervist! Siin minifirma Jordan Gains Cookies. Ja siin on siuke loode, et on küpsised purgis, on toorainet pandud purki, ala kaussi, paned 100 grammi võid muna peale, segad ära ja ongi valmis, paned ahkvend ja... T-Rex on käsid ja teega tegelev õpilasfirma. Meie pakumegi just meeleoluteesid. Taimed teede segudes on kombineeritud just mõjutama kindlat meeleolu. Lisaks kõik on käsitsi korjatud puhtast Eestimaa loodusest. Tervist! Meie oleme Nipanapast. UF Nipanapa. Müüme kuuma aluselt. Kadaks on peal, vineer on all. Kõik on ise tehtud. Ise lõigatud, ise lihvitud. Hind on suurepärane. Tervist! Oleme siis õpilasfirma Oksakoht. Pakume hõbedas konksudega puidus kõrvarõngaid. Vastavad siis saapeli mahagon, pähkel, kask ja interiör vineer. Kõikide hind on 11 eurot ja on mesilas vahaga rikastatud ja ei tekita reaktsioone sinu nahal. Tere! Meie oleme minifirma Vanu Võskues. Me müüme lipse ja prosse. Selliste lipsutagustega, mida saab igale poole panna, kuhu te soovite, ja lipse, mida saab riputada kaela. Kõik on taaskasutus ja käsitöö. Tere! Meie oleme minifirma Puujuurikas ja meie toodame puidus pastapliiatseid. Me oleme üritanud teha hästi käesõbralike ja mugavaid pastakaid ja eristada teistes pastakates. Hei! Mina olen õpilasfirma Leivapoisid ja meie teeme kolme erinevat leivasuppi. Vegan, eestimaine ja klassikaline. Tšekki meid! Tere päevast, oleme õpilasfirma Klassi Wood. Me toodame puidustraamiga päiksegrille, mis on väga stiilsed, on vastupidavad, on loodussõbralikud ja mis sobivad nii naistele kui ka meestele. Meie oleme õpilasfirma Pirn, me teeme dekoratiivseid öölampe, mida saab valida nii viies erinevas suuruses kui ka viies erinevas värvuses. Tulge ja vaadake meie Facebooki lehte õpilasfirma Pirn. Tervist, see on õpilasfirma Happi ja me pakume teile tooteid, mis on termosed. Termosed, mis ei ole tavalised, vaid mis segavad ja soojendavad teie jooki. Nautige seda ilusat head jooki enda. Aitäh! See on meie õpilasfirma Infamous ja meil on lauamäng Infamous. Meie lauamäng siis on ajaloolist figuuride põhiline. On 29 küsimust põhi ja 70 lisa. Ja kes esimest finish jõuab, see on võitja. Siin on ka lisaküsimuste ruulud ja lauamängu nukud on tühjad külsid. Mina olen Jaanis Kresant, seal on õpilasfirma Charge'i turundusjuht. Me toodame puidust laadimisaluseid iPhone'ile alates versioonile 5 ja meie eripära erilisus on disainis. Et kõik puit on toodetud Eestis ja disain on tehtud Eestis ja kõik laadimisalused on erinev disainiga ja väga omapärased.
Tervist, oleme õpilasfirma Edify Viimsi keskkoolist ja me kõik teame, et meil on autod, mis viivad meilt raha välja, bensiin, kõik värvi, pesemine, kõik asjad, kuid me pakume teile võimalust autoga raha teenida, kuni 160 eurot kuus. Paigaldame teie auto ja reklaami, te sõidate nii nagu ikka ja sellega kuu lõpus saate endale passiivse sissetuleku. Saate jälgida meid Facebookis, Instagramis ja meie kodulehel edify.ee. No nii, kaesime siis keertrepiga selle aasta õpilasfirmad ära ja tuleb tõdeda, et väga vinge. Öko on väga teemas nagu näha, mis mulle väga meeldib ja siin kohal me pöörduksimegi teie poole, et valida välja siis lemmik, sest ka üks meie seda ei suutnud teha. Nii et palun kriblaga alla siis, et mis on teie lemmik õpilasfirma, mis see aasta siin oli näha. Ja stay tuned ja pange like, share ja subscribe! Tere tulemas Keertrepi putkasse. Meil on ülihead mütsid õhuauguga, et pea hingaks. Meil on kuldsed kletsud otse Araabiast. Meil on ka telefoni katted ja iPhone 7. Ja samas on meil ka täis öko särk väga ilusa disainiga. Muidugi meil on ka seenes telefon, mis on eriti psühhedeelne. Ja muidugi ka roheline müts. Ja samas meil on ka käepalad, kui sa vajad selle kätte, sa suudad teha nii. Vau, wow, uskumatu, poleks kunagi arvanud, et käepael annab nii palju jõudu. Ja aitäh, et vaatasite ja kohtume järgmises videos.